Todo motor confiable empieza con un armado bien hecho. Muchos le tienen miedo a armar un motor, pero cuando entiendes el orden y respetas cada paso, todo fluye. Primero alineamos el cigüeñal y los ejes secundarios, cuidando que giren libres y sin juego. Luego colocamos el selector, el eje de cambios y el tambor, asegurándonos de que todo engrane sin forzar. Nada de golpes, todo con paciencia. Cada tornillo va con su torque justo. Este momento define si el motor va a durar o no. Quien sabe armar, no improvisa. Y quien respeta el proceso, logra que el motor arranque parejo y sin ruidos raros. ¿Listo para dejar de tenerle miedo al armado? Síguenos para más contenido que te lleva al siguiente nivel.